Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 23, kaji 23 kaw na 26, myi kyaw ai lam woi ni e, nanhte gaw machyi mayan ni hpe e sai kau nna, gawla up hpe gaw mayu kau ai ni rai myit dai. Dinghpring jahpai ai Chyum laika sara ni hte Hparishe ni e, nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw gawm hte diban wan seng ni a shinggan maga hpe jasan seng timung, kata maga e gaw kashung kashe re ai hte tingkyem myit hpring chyat nga mi ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, anhte ni gaw Hparishe ni hte e Chyum laika ka ai sara ni zawn n galaw na matu, Yesu Madu shadum ya nga ai. Shanhte ni gaw Yuda myu sha ningbaw ningla ni rai nna, rip gawp tara hte htunghking ni hkan sa ma ai. Shanhte gaw masha law law a man hta kaja ai hku hkan sa timung, Karai Kasang a tsawra myit majing hte n hkan sa ma ai. Kaja wa ra kadawn ai ni hpe e karum shingtau na malai, shut ai htung lai lai ni hta sha nga pyaw nga ma ai. Shing rai, shiga madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a myit salum kata hta e kaja ai hte n kaja ai yaw shada ai lam ni mahkra hpe mu chye lu ai wa re. Anhte a shani shagu sak hkrung lam hta yawng a matu dingman dinghpring ai hku nga sa nga ai kun? Tinang hkum hpe san dinglik yu ra ga ai. Shing rai, Yesu Madu a kaba dik ai tara lam gaw shada da tsawra nga mu nga ai tara hte maren hkan sa lu hkra shakut sa wa ra na matu, Madu Yesu tsun da sai re. Tsawra myit daju, Madu Yesu hte bung ai salum lu madu na matu, chyeju jaw ya rit law. Shaloi jang, tinang hte ni htep ai ni, dum nta masha ni, jinghku jingyu manaw manang ni sha n rai, hpyen ni a ntsa e mung tsawra myit nga lu na chyeju jaw ya rit ngu, hpyi chye ra nga ga ai.